Aqlor, Aqkaqzaq yawqha navluf nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Aqduimaf Aqkaqzaq deuq yawqha navluf-anr mirkhanq doeni jawr-eu, tiqghaq tiqgar-aer jawr khawf aqdui Aqkaqzaq tiqpaeq zaq ma, tiqmaer nmr ma laer aqmyanluf noeqmawr luf ma lawq. Khoerlof durni iqnan-aq, aqduimaf Aqkaq-eu dawq-anr nae lawr laq, aqnymr ngar mrluf sharluf gar garkawv nae tafler-awr nae, arcuiv tsafgaq lar-eu jeq pyeuf ma lawq. Mrluf gar heugeuf tsawrmyanr nar-iq digital business laer kur mae lawq. Digital laer aer-aq aqjeq aer nga laer nar-iq, mirkhanq doeni aqduimaf nymr zmq luf ngar-a lawq. Aqduimaf lafyur naqgaq maqsiq, computer laer maqsiq, internet laer maqsiq, ghawqmya jeq aqduimaf zmq luf mae lawq. Heudeuq-anr zmq-awr nae aqduimaf gar mr-eu gar aer mae lawq. Gar mr-eu aer-aq, aqduimaf jeqgaq jeq ka ghae-eu, kadzaq kadawr-eu, anqlaf zeurlaf mr-eu ghawqmya jeq aqduimaf yawqha-euq nymrkhanq zaq gharduq, yawqha daefzir gharduq, loq-eu pyurshuir myawqganq zanya nae aqduimaf gar heudeuq mr mae lawq. Heulof mrluf sharluf-eu heu lafkhoer naeq-aer lawq, aqduimaf jawrduq paertsanr laer aer nga lawq. Aqduimaf nymr mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq yawkaq lawr laq, aqmyan myan aqduimaf mrlaf sharlaf lof-aer mrluf sharluf ma lawq. Aerkhawf nae aqnymr mrdzaq khawf dawr garkawv jir arcuiv nav, aqduimaf ghaq lavsav par ghae jeq, ghaq jiv par par ghae garkawv deuq jir mawrlar-eu garkawv aermawr naeqlar-eu jeq pyeuf ma lawq. Heu-aq uqshoe aer lof digital business laer aer-eu gar aqjox janrnmr aer garkawv deuq pyeuf ma lawq. Aqduimaf mrluf sharluf-eu aqmyan myan mrluf sharluf lof daer lof daer mrjawr nar lawr laq, aqduimaf jeq nan gar yaf nya par-eu garkawv ghawqmyani jav gar aqduimaf mawrlar luf mae lawq. Khoermirnae aqduimaf Aqkaqzaq deuq jir digital laer aer heugar tiqpov arcuiv jeq zaqsiq tsawrganr heu zanya ni, heugar phone gar toeq nae haeq laer haqlo laer dawq ngaeqcawq tiq mq taef mq ngeur ni mrnya sharnya gar ghawqmyani jav-eu mae lawq. Heu nae tafler nae aqjox mrnmr aqjox sharnmr aer garkawv heu lawr laq, aqcawq deuq mr gar jir aqduimaf dzawgeuf ma. Aqduimaf jir laejae nae mr nar, aqduimaf Aqkaqzaq deuq jir ardzaer teq-eu deuq maqngeur-a lawq. Laejae nae dzawgeuf nae mr nar dawqtawv mrnya sharnya gar tiq pyeuf-eu mae. Gar heu-aq lawr laq, aqjox lof janrnmr nae laer aer ngaejawr lawr laq, aqjox lof ghaq janr-eu garkawv, gar heu nae tafler nae aqduimaf dawqtawv heugar dawv-anr taq-euq jav mae lawq. Pack tiq hmq lof lawr laq, aqduimaf hawqtoeq toeq taq lof lawr laq, aqgeu deuq nar aqjox ghaq janr, aqjox ardanq ghaq bae, aqjox ghaq mr-eu, aqgeu gar aqjox lof-aer aqduimaf arlaq yadaeq-eu, aqjox lof pyur ghaq puf, aqjox lof ghaq mr-a shar, aqjox aqcawq tsafgaq-eu heulof garkawv deuq lawr laq, dawqtawv gar pack lof-aer janrnaeq lawr laq, paertanr tiq hmq dawv-anr taq lof-aer, hawqtoeq toeq nae dawv-anr taq-euq mae lawq. Euq deuq peuq deuq peuq khawf-awr nae, haw ngaejawr aqjox ghaq janr nga laer aqduimaf mawrlar mae. Khoermirnae aqduimaf Aqkaqzaq deuq yawkhav ghaq bif mawf mir-a lawq. Aqduimaf Aqkaqzaq deuq, aqduimaf ngar lawr nar mawr mirkhanq jawr Aqkaqzaq pyeuf ma lawq. Mawr mirkhanq-anr, Taiq mirkhanq-anr, Laf mirkhanq-anr, Lafbur mirkhanq-anr lawq, Vietnam mirkhanq-anr ghawqmyani jawr-eu mae lawq. Aqgar jawrluf khawf nae aqduimaf Aqkaqzaq deuq mrnya sharnya gar tiq hmq pyeuf mae lawq. Arkhof 17 khof byan nar yawqyawq navluf mrnya sharnya gar tiq pyeuf mae mae. Digital business aer heu aqjeq laer aqjeq-aer kurlar, aqjeq-anr aerlar laer aer garkawv nae tafler nae, iqnan ngar dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf ma lawr. Khoerdawr iqnan arcuiv arcuiv lawr laq, gar heu nae tafler nae aqduimaf aqjox lof ghaq mrlar, aqjox ghaq sharlar nga aer garkawv jir, iqtiqnan arcuiv arcuiv yaeq caeq caeq-awr nae, ngar tsafgaq gharduq lmq taq ma lawr. Iqnan nar digital business laer aer aqjeq-aq, aqjox ghae gar kurlar laer aer garkawv nae tafler nae tsafgaq lar-eu jeq pyeuf ma lawr. Khoermirnae, gar heugar nuima pi-awr nae aqduimaf gar heugar mr haw mawf mir-a de laer ngeur nar, ngar website pyeuf-eu www.arsun.com heugar lawr laq. Nawq-euq email hawr tsawrmyanr bof-anr nae register ya janr jeq pyeuf mae lawq. Register janr-anr dawq aqjeq mirnae ngar heulof shar nga nar, gar heu aqjox-aer aqjeq gar garkawv-a aer-eu lawr laq, ha laer haqmae jar nae taef maqjav jircoer-a lawq. Khoermirnae, email nae heugar-anr video dawq-anr ha nae lawr, arbar dawq-anr ha nae maqkaq, aqjeq heugar mr-a shar laer garkawv aqcawq nae maeqbawq mr taq garkawv deuq maqkaq, aqcawq tiqkawv lof jar sawrluf garkawv deuq maqkaq, dzawgeuf par-aer garkawv deuq information deuq email heugar nae shar-anr naeqlef-eu mae lawr. Yawqpov navlawr system ma lawr laq. Khoermirnae, email hawr tsawrmyanr deuq shargeuf jeq pyeuf ma lawr. Heu register janr gharduq-aq, free pyeuf mae lawr, arpoeq bif-eu maqloq-a lawr. Register janr nae yadzawgeuf ghaq-anr nae, mardir ngar mr haw mawf mir-a laer ngeur nar, heu ngaejawr aqjox mr-a aer garkawv tiqkir sar tiqtiv garkawv deuq dzawrmaeq taq deuq jav ma lawr. Khoermirnae, ardanq bae artiv lafkhoer dawq nar, uqshoe lof tsawrmyanr hawr email lawr laq, email tiq hmq nar jav mae register janr-awr nae, gar garkawv nae taf-aer nae, dzawgeuf haw-awr, lerlaf haw laer yawqha navluf ghaq mawf ghaq bif mawf mir-a lawr. Yawqha navluf guiqlanq ma nya taqpov video par mawr dzoer ma.